Bafethu sanibona ngibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke manguthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awuvele ke usubscribe kwi channel ulike ivideo uphinde uciphize notification bell for ukuthi uthola ama notification makukhona ke ivideo engifakayo. Bafethu kwi Kaizer Chiefs siyazi ke ukuthi ke season njengamanje isizini isiyophela noma ngithi nje isiphelile isizini, so amaqembu ke siwabona ke epheka ethulula. Kukhona ke abadlali ke abahambayo emaqenjini, kukhona ke abadlali ke abasha ngokunjalo lapha kumakhosi ke iKaizer Chiefs kunenhlanzana ke yethemba, kunento ethembisayo impela ukuthi ke iKaizer Chiefs soyibona isayinisa ke ama players angaphandle. Kunesithombe ke la esizula enkundleni zokuxhumana ke isithombe ke somqeqeshi ke weKaizer Chiefs uNasreddine Nabi. uNasreddine Nabi ke ubonakala ne-agent yama players aseTanzania, engathi ke impela ke uNasreddine Nabi bene agent yama players ke engathi ke bebene meeting. Kungenzeka mhlambe ke khona ke into ehlanganayo, khona ke abadlali ke abazosayinwa iKaizer Chiefs. Igama le agent uSalim Masoud Said. Salim Masoud Said, uSaid lo kaSaid. So the agent ke bafethu i-agent kulaba badlali engizobabala: ugoalkeeper weSimba laphaya ulentuzana uMousa Pinpin Kamara, Mousa Pinpin Kamara okanye Camara, ngubiza nje nesizulu Camara. Then ke bese kuba i-defender elayo ke futhi ke iSimba laphana ke Che Malone, bese kuba futhi ke ugoalkeeper we-Azam laphayana ke uMohamed Mustafa. Okungenzeka mhlambe ke laba badlali esengibabalile le agent okuyiyona ke ebaphethe, mhlambe ke khona ke okuzayo, mhlambe ke khona ke umdlali ke simbona esayiniswa ke iyona ke iKaizer Chiefs. Ngamlindela futhi ke no goalkeeper kulabo goalkeeper engibabalile uPinpin Kamara ovimbela iSimba FC, kanjalo ke no Mohamed Mustafa ovimbela ke iAzam United. Mhlambe ke khona okuzayo, asihlale nje sikulindele. Like ivideo, subscribe kwi channel, mina nawe sohlezi ngikhona ngoletheleka ama transfer rumors including nama confirmed transfers. Okwamanje ke ivideo ethu asibambela, nisale kahle.